Ali atau Alien Liberty International adalah sebuah band hip hop dan funk yang unik yang berasal dari orang-orang setengah Jepang dari berbagai belahan dunia, termasuk Jepang, Eropa, Amerika, Asia, dan Afrika dari berbagai latar belakang hidup dan genre musik yang berbeda. Mereka berkumpul di Shibuya, Jepang. Band Ali terbentuk ketika Leo Imamura, yang sangat suka musik-musik lama, ingin membuat sebuah band dengan nuansa musik lawas. Maka, Leo mengajak Kahadio untuk menjadi drummer dan jua buat nambahin musik rap. Setelah itu, mereka bertemu Zero, lalu Zero mengajak Lutfi untuk bergabung sebagai bassist. Sendiri sangat mengidolakan Bob Marley, Nina Simone, dan Jim Morrison dari The Door. Bagi Leo, rasa hormatnya pada musik-musik lama dan semua aliran itu penting banget, karena masing-masing punya sejarahnya sendiri. Jadi, Leo nggak mau mengubah gaya main personelnya yang datang dari berbagai genre. Justru, dia pengen menampilkan keanekaragaman aliran musik tersebut menjadi sebuah karya musik yang harmonis. Setelah konsep band dan anggotanya terkumpul, mereka belum punya nama band selama hampir setahun, kemudian pada suatu hari. Leo dan Zeru sedang menonton TV, dan terdengar berita bahwa petinju legendaris, yaitu Muhammad Ali, meninggal. Leo pun terinspirasi untuk memakai nama Ali sebagai nama band mereka untuk menghormati Muhammad Ali. Nama Ali belum memiliki arti khusus bagi musik mereka. Dia ingin nama itu mewakili musik mereka yang berasal dari berbagai genre dan dimainkan dengan penuh perasaan. Akhirnya, muncul nama Alien Liberty International atau disingkat Ali, yang secara resmi digunakan sebagai nama band mereka pada hari Muhammad Ali meninggal, yaitu tanggal 3 Juni tahun 2016. Konsep musik yang diusung Ali sangatlah simpel. Mereka hanya ingin menyuguhkan love, music, and dance. Video musik dari Ali juga biasanya bergaya hitam putih, di mana gaya monokrom ini menggambarkan musik era lama yang mereka sajikan dengan sentuhan modern. Anggota aktif band saat ini adalah Leo Imamura, vokal, Lutfi Rizky Kusuma, gitar bass, dan Cesar Eichiro, gitar. Mantan anggota termasuk Jua, Rap, Zeru, gitar, Kahadio, drum, Yu Hagiwara, saksofon, Jin Inoue, keyboard, dan Alexander Tayo Fidel, perkusi. Semua personel Ali tidak ada yang berdarah murni Jepang, kebanyakan adalah darah campuran. Leo Imamura, vokalis, adalah anggota pertama pembentuk band Ali. Ayahnya orang Jepang asli Shibuya, sedangkan ibunya berdarah campuran Spanyol dan Inggris. Leo belajar musik sejak kecil di Amerika. Kemudian Jua berdarah campuran Jepang, Prancis dan Kamerun. Jual lahir di Hawaii dan besar di Jepang dan Perancis. Lutfi Rizky Kusuma, basis berdarah Indonesia Belanda yang lahir di Bandung. Sedangkan Kahadio drummer lahir di Amerika. Ayahnya adalah campuran Belanda dan Spanyol dan ibunya orang Jepang asli. Musik Ali sangat unik karena mereka mempertahankan orisinalitas setiap anggota dan menampilkannya dalam karya mereka. Leo. Sang vokalis suka bernyanyi dengan penuh perasaan, jua menambahkan keterampilan rapnya, dan perpaduan indah dari tujuh kepribadian dengan aliran musik yang berbeda, dengan latar belakang dan usia yang beragam, membawa berbagai aliran musik mulai dari funk, hip hop, blues, soul, hingga reggae, dengan gaya mereka sendiri. Ali mengeluarkan single pertama mereka, Wild Side, pada tahun 2019 yang dipilih sebagai lagu pembuka untuk anime B-Star musim pertama. Di tahun yang sama, mereka juga merilis album debut mereka yang bernama Ali. Setahun kemudian, mereka merilis single kedua berjudul Lost in Paradise yang menampilkan rapper Aklo dan digunakan sebagai lagu penutup anime Jujutsu Kaisen. Pada tahun 2021, band ini mengalami masa sulit saat drummer mereka, Kahadio, ditangkap karena terlibat dalam penipuan. Akibatnya, aktivitas band harus dihentikan sementara. Namun, mereka kembali beraksi pada November tahun 2021 tanpa Kahadio. Ali terus berkarya dan merilis EP Inglorious Eastern Cowboy pada Februari tahun 2022 serta album debut mereka, Music World, pada Januari tahun 2023. Semangat untuk menyatukan berbagai genre musik membuat musik Ali sangatlah unik dan berbeda. Mereka selalu menjaga orisinalitas musik setiap anggotanya yang berbeda-beda karena pengaruh budaya latar belakang negaranya dan kemudian menyajikannya dalam bentuk satu karya bersama. Berbagai aliran musik masing-masing mulai dari funk, hip hop, blues, soul, reggae disajikan dengan rasa orisinalitas musik personil membuat perpaduan musik yang indah.